Bueno, seguimos jugando y este soy yo con hipo. Este es todo oscuro. ¿Qué? Algo para dar durmiendo, despertar medio cosa. Si te parás adelante el perro va para adelante. Si te parás para el lado de la cola, va para atrás. No que hay pinches. No que hay pinches. ¿Hay un perro eso? A ver, que soy acá. Exactamente. ¿Y ahora? Ole. No toqué la cola del perro, boludo. Para abajo. Para abajo, Fideo. Para abajo. Ahí. No veo. Por eso hay que esperar que llegue el perro, boludo. Ah, me quemo. Cada vez más seguido, tipo, Dejá. No, no. Ayúdame a traer el perro para arriba. Mira. Mira eso, Selina. Mira dónde está el perro. Ahí. No. Ahí está ahora. Saltá. Bueno, vamos a la calavera. No saltes. Cuando estás arriba de la calavera no saltes porque arriba hay pinches. ¡Uah! Vení, boludo, estás ahí abajo. ¿Dónde? Ah, creí que me iba mal.